ʻO Tupaia, e taʻata horo moana nō te fenua Raʻiātea. Nō roto mai ʻoia i te ʻāti Arioi. ʻUa tihepuhia ʻoia e Joseph Banks i te matahiti 1769. E ʻua tere mai rāua ʻo Tute nā niʻa i te pahī ra Endeavour. E nāna i faʻaʻite ia rātou i te ʻaveiʻa e tāpae ai i te fenua Aotearoa. ʻUa tae mai ʻo Tute e tāna nau horo pahī i Tūranga-nui-a-Kiwa, i te 8 nō ʻĀtopa i te matahiti 1769. Terā rā, ʻaita ʻo Tupaia i ʻāpeʻe ia rātou i niʻa i te fenua. I te piti o te mahana, i reira tō Tupaia rāua ʻo Tute haereraʻa mai e ʻāparau i te mau tupuna. ʻAita rā te taʻata i ʻite ē, e aha mau na te parau i ʻāparauhia e rātou. ʻUa parau ihora ʻo Tupaia ia Tute, ʻeiaha ʻoe e tiʻaturi ia rātou, tē hinaʻaro nei rātou e haru i tā ʻoutou mau mauhaʻa tamaʻi. ʻUa taparahi haʻapohe-roa-hia tō mātou nei tupuna ʻo Te Rākau. I te toru o te mahana, ʻua ani ʻo Tute ia Tupaia e huti mai i te mau taʻata i niʻa i tō rātou pahī. E rave rahi mau taʻata tei pohepohe. ʻUa haru pauroa rātou i te mau tamariʻi tamāroa. I te mahana hopeʻa, i reira rātou i te revaraʻa.